Assam gi hospital da siba nupi patient amagi sanagi lay huranbagi charge da security guard faring asi February tang kun gomdoida Manipur top channel dagi Assam gi Jorhat Christian Medical Center haina khangnaba private hospital asida leikatnaba ngamdana leikidaba nupi patient amagi masada siba sanagi na da yanba lay talag yengduna huranbani haibagi charge da hospital asigi security guard amangarang police na fare haina agency gi pauna phungdorakli nupi patient asi Jorhat ki Ragsung village tagini mamingna Dulumani Bora Kawi tha asigi kungi numidang wera masagi anabana maram oiduna phibam luno hospital asida layeng naba admit tawraba matung numidang athengbuda hospital asimaktada laikhitabane imung manungi miyoi singna patient asina sibagi question cheneringa gi talak yenglaga security guard asina sanagi laizura adu manadagi thatkibani haina agency gi paw aduna pali ngarang ayuk patient party ni nupi adugi asiba haksang mayumda puthanaba thorang tawbada patient asigi manada yanba sanadu yorom dabadagi hospital authority da complaint tawba laikre complaint asigi matung ina hospital aduda thinaba CCTV gi footage recording punama authority na check tawbada security guard asina hospital gi state da thamba asiba haksang dagi sana thatli haiba line khangmangam kibaga loinana guard asi police ta taklaga phan kibani hairi amaromda sana huran bagi maral faraba security guard adusu police na masak maming khangmangam kibaga loinana Jorhat Sadar Police Station na thamduna masin hangbagi thabak satari haina Jorhat district ki SP Murnal Talukadarna hungdokre haina su pokse sida hairi